Ɛelǧiya akked Lidya. Ɛelǧiya d ɛemti-s n Lidya. Ɛelǧiya-agi tebɣa ad tethenni si Lidya. Diɣen Ɛelǧiya-agi tesɛa yelli-s isem-is Katiya. Yiwwas ṭuṭben-as-d inexḍaben Ɛelǧiya akken ad xeḍben Lidya. Ɛelǧiya-agi tefreḥ, tufa-d amek ad thenni si Lidya-nni. Yuɣal teqbel, tedda Lidya-nni. Yuɣal lḥuya zzman, tufa-d Ɛelǧiya-nni belli argaz n Lidya yelha mliḥ mliḥ. Yesɛa idrimen, yeɣra, ḥnin, tranquille. Yuɣal Ɛelǧiya-nni tewhem amek i zzher-agi i tesɛa Lidya-agi. Yuɣal d acu texdem Ɛelǧiya-nni? Tewwet almi i d-tejbed argaz-agi n Lidya, ad s-t-id-tessenṭeḍ i yelli-s Katiya. Yuɣal argaz-nni yedda-d, yedda-d akkenni, tesseḥr-as arkulli, yedda-d. Yuɣal tenna-yas Ɛelǧiya-nni: "Ay argaz, ma tebɣiḍ ad taɣeḍ Katiya-agi-ni, umeɛna ad s-tebruḍ i Lidya." Yuɣal yeqbel. Yuɣal truḥ Ɛelǧiya-nni ar Lidya-nni, tenna-yas: "Ihi yebra-yam urgaz-im." Yuɣal Lidya tufa-d iman-is weḥd-s. Maɛlic, lḥu ya zzman, yusa-d urgaz n Ɛelǧiya si Fransa. Argaz-agi-ines yesɛa idrimen ula d netta. Yuɣal d acu texdem Lidya-nni, tezzi-yas i urgaz n Ɛelǧiya-agi. Yuɣal terbeḥ-it-id. Mi tenna-yas, ma tebɣiḍ i taɣeḍ, tameṭṭut-ina-inek ad s-tebruḍ. Yuɣal yeqbel. Yuɣal truḥ Lidya ar ɛemti-s Ɛelǧiya, tenna-yas: "Ihi, a nanna, c'est bon, tebriḍ, yebra-yam urgaz-im." Yuɣal tufa-d iman-is tebra. Maɛlic, lḥu ya zzman, argaz-nni yewweḍ leɛfu Rebbi. Teggra-d Ɛelǧiya-nni d taǧǧalt. Yuɣal d acu texdem? Truḥ ar urgaz n Katiya-nni, meḥsub-it argaz-nni-ines amezwaru, tessaki-d akk lli iḥulfan-nni yellan deg-s d iqdimen. Yuɣal tḍewwer-as. Yuɣal argaz-nni diɣenni yebɣa ad yuɣal ar Lidya. Yuɣal yeqbel. Yuɣal tenna-yas: "Umeɛna ma bac ad d-tuɣaleḍ ɣur-i," tenna-yas, "ilaq ad s-tebruḍ i Katiya." Yuɣal yeqbel, yebra-yas i Katiya-nni, yuɣ Lidya. Yuɣal d acu texdem Ɛelǧiya akked Katiya, ruḥent ar la justice. Yuɣal asmi akken i s-ḥkant taqsiṭ-agi-nni akken tella i le juge, yuɣal yenna-yas-d le juge-nni i Ɛelǧiya, yenna-yas: "Tameṭṭut," yenna-yas, "tuddiḍ-tt akka, teffeɣ-am akkagini." Yenna-yas: "Win tt-yettadin, ad teṭṭef." Yenna-yas: "Tagi d ddunit."